Abasemagunyeni eFreystata babongoze abaqhubi zimoto nabezigadla ukuba bathobele imithetho yezendlela. Isebe elijongene namapolisa kunye nesebe lezothutho omabini athi uninzi lwabaqhubi bezigadla lubonakala ludiniwe ngelixa luqhuba. Ukanti umthamo wezithuthi kuhola N1 uthe gqolo ukonyuka nanjengoko abantu bathe bhazalala besiya kwiindawo ezahlukeneyo ngexesha leeholide zehlobo. De toll gate amagosa ezendlela ahlola izithuthi axhalabile ngabaqhubi bezigadla abangaphumliyo. Indeed, we have experienced a number of trucks driving through, and what we also observed is that as the officers have been stopping the truck drivers, that a lot of truck drivers are tired, they are fatigued, and our message to them is that when they are big-bodied vehicles, they should please rest. Ukanti abaqhubi baphefumle ngendlela eqhutywa ngayo ezindleleni ukuza kuthi ga ngoku. There hasn't been any accidents or anything. The behavior is quite well. I hope everyone can try to stop before the 200 kilometers so that they can see the heat of the car and then check some of the other things. Because of the weather today, it's very hot. Isebe lezothutho lithi okoko iqalile lenyanga kaDisemba bahlanu abantu abaswelekileyo kuhola ophakathi kweWopstad neBalfontein emva kokuba isithuthi ebebehamba ngaso siyokunhlitheka emthini. Ukanti lilebele ngelithi ingxelo epheleleyo ngenani labantu abaginywe zingozi zendlela liza kubhengezwa ekupheleni kukaJanuwari.